Malawi Today. Tikulandireni kulikonse kumene muli. Posachedwapa tikupasirani zimene ayankhula Richard Chimwendo Banda ku msonkhano umene anachitisa ku Nsanje, makamaka pamene panali pa Nsanje Prison Ground. Iwowa akamba zambiri zimene zakhudza magawo osiyanasiyana kwambiri. Iwo amakamba zokhuzana ndi chitukuko chimene akufuna kuchita ku boma la Nsanje komanso chimanga chimene akufuna kuti agawe mboma limene la Nsanje, akuti agawa chimanga mabanja okwanira 40,000. Iwo anso akunena kuti chipani cha MCP pansi pa ulamuliro wa Dr Lazarus Chakwera akuti ku Nsanjeko amanga Gwanda Chakwamba Highway komanso Sidik Mia Highway. Iwo atalongosola zinthu zambiri. Bwanji tikusiyireni kuti mumve zimene ayankhula olemekezeka a Richard Chimwendo Banda. Ife kunoko tawerenga kuti tikagawa chimanga kwa mabanja, osati munthu yayi, mabanja pafupi 40,000 kuyambira next week, ndekuti njala kuno itani kodi? Ichepa. Madandaula Senior Chief Chimombo kunena kuti chimanga kwa ADMARC chitsike. Ndiye pambali poti tikutenga uthenga umene uja, aChakwera omwewo kuno akuyamba kugawa chimanga ku mabanja 40,000 next week kubwerayo. Cholinga njala itani kodi? President Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi president amene amati akaona vuto sathawa chani kodi? Vuto. Amakhala pamene pali chanipo ndikumapereka mayankho patipo. Tifuna mumvetsetse anthu aku Nsanje. Kuno kumachokera anthu otchuka osiyanasiyana. Mmodzi mwa anthu otchuka amene anatisiya ndi the late Gwanda Nguluwe Chakuamba, amene anakhala vice president wa chipani cha Malawi Congress Party, amene anayima pamodzi ndi Dr Kamuzu Banda pamene dziko limatani kodi? Limasintha. Kachiwiri, kuno ku chigawo cha kuchigwa cha Shire kunachokeranso vice president wa chipani cha Malawi Congress Party, the late Sidik Mia, amene anayimanso ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Mvetserani, lero kuno ku Nsanje kukuchokera Right Honorable Sidiki Abida Mia. Ndiye muone, wina asakuputsitseni anthu aku Nsanje. Pali chipani chimodzi chimene chimakukondani kwambiri. Pali chipani chimodzi chimene mtima wake unayikitsitsa kwa anthu akuchani kodi? Aku Nsanje. Chipani chake Malawi chani kodi? Congress Party. Ma vice president wonse a chipani cha Malawi Congress Party, kuyambira Gwanda Chakuamba, Sidik Mia, Abida Mia, akuchokera chigawo chino chakuti kodi? Munamva inuyo president wa dziko, takhalani chete anyamata inu. President wina uja amati akabwera, sindikudziwanso ngati kuno anafikako, amati akafika 11 koloko, 12 koloko wanyamuka watani. Munali masabata 3 apitawo ndi President Dr Lazarus McCarthy Chakwera amene amayendera kunoko masiku 2 osachoka, mamawa, masana, madzulo. AChakwera amakhala kuno kuchani kodi? Ku Nsanje. Atachoka ku Nsanje aChakwera anakakhala ku Chikwawa masiku 3. President amene amakonda chigawo chakulowa Shire ndi ndani? Nde inu mafumu ko muziuzana uku, anyamata muziuzana apo. Ndaona pali anyamata anzeru kwambiri apo, ndaona pali mafumu tenti ya uko. Nchifukwa chani Chakwera anadzakhala kuno 1 week, 3 days ku Chikwawa, 2 days ku Nsanje? Chifukwa chiyani Chakwera? Ndikuti analibe zochita? Ayi. Tili mparliament, phungu wina wa chipani cha DPP wa ku Blantyre ananyoza, nchifukwa chani Chakwera akukayendera anthu akulowa Shire? Bwezi Chakwera atapita ku Machinga, achokeko kulowa Shire. Ndiye ine ngati mtsogoleri wolamulira nyumba kapena woyendetsa nyumba ya malamulo, Leader of the House, ndinayimba. Zimene ndikunenazi zili m'mabuku. Ndinawuza fananena kuti Chakwera kungoyendera ng'ombe kuchikwawa, ng'ombe kunsanje. Amenewa ndi Honorable Sameer Suleman achipani cha DPP. Ndiye pakuti ndikanena chonchi, anthu amafuna AI Chimwendo wabodza, atsutse a Sulemani kuti ineyo ndikunena zabodza. Akuti nchifukwa chani Chakwera wapita kukayendera anthu akulowa Shire, kumakayendera ng'ombe malo mopita kumachinga? Ndiye ndinayima nkunena kuti ngati anthu akuchikwawa, kunsanje, mmatenga ngati ng'ombe, boma lake si boma lino la Chakwera. Boma lino la Chakwera, ma vice president amachokera chigawo chachani kodi? Chakulowa Shire. Ma ministers amachokera chigawo chachani kodi? Chakulowa Shire. Nchifukwa chake Chakwera akuyendera zitukuko. Kuno kuli ma irrigation schemes amene Chakwera wayambanso kuti njala kuno itani kodi? Itheretu. Kuno Chakwera wayamba njanje kuti chitukuko chiyende mwamphamvu. President amene amakonda chigawo cha ku Lakeshore ndi olemekezeka achakwera. Olemekezeka ndani kodi? Tamvera kaye nyamata. Ndiye ndikudziwa kuti akamanena bodza lawo, ona Kunkuyu, ndikuthokozeni. Ine sindimafuna kumuyankha wa Bakili TV. Ndiye choyamba, mawu kuti Bakili TV, aini yake Dr Bakili Muluzi, president wa chipani cha UDF wakale opuma, amene sanakhala president wa dziko la Malawi, anakana kwa mtu galu kuti siwowo. Alipo wina amene amagwiritsa ntchito dzina la Bakili Muluzi. Ndipo pozindikira mmene tonse timamudziwira Bakili, munthu wokonda mtendere, munthu wolemekeza Malawi, munthu woyanjanitsa Malawi, Dr Bakili Muluzi sangapange zimene zichi. Ngakhale ndikakamba nkhani ya Dr Bakili Muluzi amene amalamula chipani cha UDF nthawi imeneyo, pamene amapuma anapereka boma kwa munthu amene amati akumpatsa boma wa UDF, koma anangotenga miyezi 6 ndikuchisiya chipani cha UDF ndikuyamba chipani cha DPP. Pamene pamatha miyezi 6, Abakili Muluzi anamanga. Ndipo Abakili Muluzi anamanga kwa zaka 17 achipani cha DPP. Atamanga Abakili Muluzi, anakamanganso mwana wawo Atupele Muluzi. Ayi, Chimwendo ukunama. Ngati ndikunama, mwafuse sino Chief Chimombo ngati ndikunama. Koma nkhani si imeneyo. Ndikunena kuti Dr Bakili Muluzi, president wopuma wa dziko la Malawi, amene timamunena tonse kuti ndi acheya amene amayanjanitsa dziko la Malawi, sangamapange TV yotukwana Malawi. Amene aja ndi anyamata abodza amene amafuna kugwiritsa ntchito dzina la Dr Bakili Muluzi. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza a Bakili Muluzi TV. Ine ndifuna ndikuwuzeni Amalawi amene mukutimvera pa Zodiak, amene mukutionera pa Zodiak, zili ndi inuyo lero kutsata zoonadi. Lero Malawi mwachuluka mabodza. Tsoka ilo, ena amavala kolala, kunenanso chani kodi? Bodza. Ndege yagwa, akuti Chakwera. Chakuti chachitika, Chakwera. Kenako akuti nduna za boma zonse 15 zasiya pasi udindo. Kenako akuti iyayi, apresident Achakwera akudwala. Kenako iyayi, tingowapha Achakwera, wakuti sowesa mtendere, Achakwera amwalira. Lero, lero dzulo mwathawa, mwapita ku chikutiro kumene mwabisala. Sitikukuta nini kodi? Ndimanena dziko limvetserezi, pali utsogoleri wina umene Mulungu amawika pa chilu cholinga. Mavuto amene tinapeza ife dziko lino la Malawi, anakakhala DPP akupitiriza kulamulira, ndikuwuzeni zoona nonse muli apa, dziko linakatheratu lino. Ngati Peter Mutharika ananena kuti kazikadyani chiwala, ngati Peter Mutharika ananena kuti ndalama zandithera. Lero tamvera nyamata iwe. Lero akamanama kuti ndibwereranso, ndifuna ndilamulirenso, ni maloto achumba. Maloto achana amenewo. Nkhani ndi DPP anakutulutsani mboma namba 1 ni Mulungu kumwamba. Anadutsa mwa Malawi. Mulungu anakana nanu. Chivumbulutso 3:17. Mulungu akatseka chitseko palibe amene amatani, ndipo akatsegula palibe amene amatani. DPP anakutulutsani ndi Mulungu kumwamba. Nthawi yanu yakwana, nyamukani muzitani kodi? Ndelero akamabwera kumakunamizani kuti abwereranso mboma. Boma lake liti? Limene ananamiza kuti atimangira kuno ujeni doko la njanja la jena sitima. Boma lake liti? Kunsanje kuchikwawa kumangokhala kotenga mavoti, zinthu kumangopita mbali imodzi. Koma tikabwera kunsanje kuchikwawa, ntchito yake kutigwiritsa ntchito ngati makasu. Basi akaona kuti kuli mavoti, kutenga ti magalimoto titatu tachimanga, basi kudutsitsa magalimoto tachimanga. Abale athu ndinu tikuthandizani mukativotere. Akangoti mwavota kukuiwalani, kubwerera kuntunda umakathandiza kuntunda. Abale anga inu achigawo chakuno kulowa Shire mukuvutika, mukusoweka mtsogoleri ngati Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Kwacha achakwera amasiya kulilongwe, amasiya Blantyre, amabwera kudzakhala kuno kuchani kodi? Kunsanje. Cholinga anthu akusanje miyoyo yawo ipite pachani kodi? Abale anga akunsanje ndikuwuzeni, asakunamizeni munthu wina. Mavuto azachuma ali dziko lonse la chani kodi? Mukapita ku Zambia mavuto ndiye mwinaso kwathu kuno tikupumako. Magetsi anasiya kalekale. Achakwera ataona kuti magetsi akuvuta analonjeza ndikufuna magetsi asiye kuvuta. Magetsi sanasiye kuvuta. Lero tili mmagetsi fota achakwera akoza chani kodi? Mavuto akamabwera m'Malawi muno, achakwera chimene akumapanga ndikukonza kuti mavuto atani kodi? Athe. Mwachitsanzo, achakwera ananena kuti sindikufuna ana aphunzire pa mtengo. Ndefe timati bwana ndalama muzitenga kuti. Lero achakwera akumanga ma school block 11,000 dziko lonse la chani la Malawi. Cholinga ana asaphunzirenso pa chani kodi? Uthenga umene mutatenga anthu akuno kulowa Shire, anthu akuno kunsanje, ndionena kuti pamene ife talonjeza kuti timanga Sidiki Mia Highway, Gwanda Chakwamba Highway, misewu imeneyi tikuyimanga osati foti tikufuna tigule voti, koma kuti nanunso ndinu Amalawi. Chitukuko chisamangopita mbali ingati kodi? Imodzi. Chitukuko chisamapita mbali ingati kodi? Imodzi. Takamba za njanje tipanga njanje, takamba za misewu misewu titani kodi? Chifukwa chani? Kunsanje kuchikwawa ndinu Amalawi, nanunso misonkho mmatani kodi? Ndimalizeni mawu awo, mvetsera, ndimalizeni mawu awo. Olo wina afuna asafune, DPP mboma sitani kodi? Sibwere. Ndipo muuzane ku DPP mukhalira ma press conference tsiku lililonse. Ndipo ine ngati secretary general sindikuyankhani. Nthawi ya ma press conference ndilibe. Nthawi yanga ndikuyendera chitukuko m'midzi, kupanga misonkhano, kuwauza Amalawi kuti mbava izi DPP sazataninso kodi? Sazabwererenso. Ena nukanakhala Mulungu pezilelo ena fekulibe ukanatilanda sondalitso. DJ, DJ, Ena nukana DJ, chipani cha Malawi Congress Party si cha banja. Chipani, mumvere inu amene mukuonera wireless. Chipani cha Malawi Congress Party si cha chani kodi? Kamuzu atadwala anamusira Gwanda Chakwamba chipani chonse dziko lonse la Malawi. President wa chipani anali Gwanda ndani kodi? Gwanda Chakwamba. Kwawo ndi kulilongwe, kwawo ndi kudowa, kwawo ndi kuno kunsanje, kwawo ndi kutiko kodi? Kaya zamveka. Ndiye chipani cha Malawi Congress Party chikati chipereke maudindo, chimayang'ana azimayi maudindo, azibambo maudindo, azipembedzo zosiyana, akhristu maudindo, asilamu somachani. Ndiye mupite ku DPP, pitani ku DPP, ma vice president wonse 6 mphongo zokhazokha, azibambo okhaokha. Pamene ku Malawi Congress Party ma vice president alipo awiri, Chakwera number 1, wachiwiri Catherine Gotani Hara, wachitatu Abida Sidiki ndani kodi miye. Mukapita ku Malawi Congress Party mukapeza anthu achisilamu ali kutiko, akhristu ali kuti, opandanso mipingo ali kuti. Mukapita ku Malawi Congress Party mukapeza mipando ili ku Nsanje, mipando ili ku Blantyre, ili ku Zomba, mipando ili ku Kalonga, ili ku Chitipa, ili ku Dowa. Chipani chisamakhale cha banja kuti achimwene anga anali president. Kodi abale, Mulungu podalisa amadalisa anthu mofanana? Kodi fati Bingu anali president, wina iso angakhale president? Tinene pano mosabisa, mungayerekezere Bingu wa Mutharika ndi Peter wa Mutharika? Tanong'onezana anzanu, mungayerekezere? Bola Bingu. Tauzana anzanu kuti bola Bingu. Kwacha muwauze amene atsala DPP, amene akuona ngati DPP idzataninso. Kodi kuti DPP sidzataninso? Mayi Rita Mtiza, tayimani apa. Alipo ena amati akaona mzimayi basa amuderera, amaona ngati kukhala mphongo ndi kukhala mtsogoleri. Mzimayi akakumana ndi mavuto a njala, njala imabwera ndi MP. Mukapita kunyumba kwa MP osakapeza chakudya, wabweretsa njala ndi MP yo. Kuno kunali ng'amba, kunali dzuwa, kunalibe mvula, njala yabwera chifukwa cha ng'amba komanso chifukwa cha kusowa kwa chani kodi, kwa madzi. Ndiye lero wina asayerekeze kunyoza Yulita Mtiza. Kazikumveka kodi? Zikumveka. Nthawi zina umakakwatira mkazi wa nyoni kumaona ngati kuli zinthu, kumusiya mkazi wa chani, ukangokhalako masiku 4 umafuna ubwerere kutiko. Olemekezeka, pitirizani kutumikira anthu akuno ku Nsanje, pitirizani kukonda Dr. Lazarus Chakwera, pitirizani kugwira ntchito ndi anthu achipani akamanga ndi anzawo. Ife kuchipani timakukondani, wina asakunamizeni, chipani timakutani ni kodi, timakukondani. Kwacha komanso salipodu yekhatu pano, pali Kafa Mandevana. Tabwera Kafa, tabwera Chizuzu, tafulumira Chizuzu, tafulumira Kafa. Tabwera pambalanga, tabatsemona anzako mchisena watani nawe kodi? Ishe lero kunsanje kwagaka moto eti yembo nkulu yangafika pamalo ndi dhiriza dhiriza.